Nala, znajdź moją matkę i zwołaj lwicę. Ja poszukam skazy. Zarabi! Słucham, skazo. Gdzie się podziały lwice? Dlaczego nie polują? Nie mają na co. Zwierzyna uciekła. Nie! Nie szukałyście jak trzeba! Nie ma nic. Czeka nas tu głód. Musimy stąd odejść. Opuścić lwią ziemię! Nie odejdziemy stąd! Skazujesz nas na pewną śmierć! Niech tak będzie! Nie wolno ci! Jestem królem i wolno mi robić co chcę! Gdybyś był trochę podobny do Mufasy! Ja jestem 10 razy lepszy od Mufasy! Mufasa, ty żyjesz? Mufasa? Nie. To ja. Simba, ty żyjesz? Jak to możliwe? Najważniejsze, że jestem. Simba? Simba! Co za niespodzianka, że jesteś. Że żyjesz. Mam powody, żeby cię rozszarpać na strzępy. Ach, Simba, spróbuj zrozumieć problemy sprawującego władzę. Już cię nie dotyczą. Zwróć mi tron. O, bardzo chętnie, naturalnie, lecz widzisz, nie jest to takie proste. Spójrz tam. Dla nich jestem królem. Dla nas nie. Simba jest dziedzicem tronu. Musisz wybrać skaza. Ustąpisz, czy walczymy? O, pragniesz rozlewu krwi? Doprawdy chciałbyś mieć na sumieniu członka własnej rodziny? Bo ja nie, Simba. To ci się nie uda, skaza. To już przeszłość. A co na to twoi poddani? Czy oni też tak myślą? Simba, wiesz, o czym on mówi? A, jeszcze nie podzieliłeś się swą tajemnicą. Proszę bardzo, masz okazję to zrobić. Powiedz im, kto jest odpowiedzialny za śmierć Mufasy. Ja. To nie jest prawdą. Nigdy w to nie uwierzę. To prawda. Słyszycie? Sam się przyznał. Morderca! Nie, to był przypadek. Gdyby nie ty, Mufasa żyłby do dziś. Przez ciebie zginął. Zaprzeczysz temu? Nie. Więc jesteś winny. Nie, nie jestem mordercą. Ach, Simba, znów masz kłopoty. Lecz tym razem tatuś ci nie pomoże. I teraz już wszyscy wiedzą, dlaczego! Simba! Ten wzrok coś mi przypomina. Co to mogło być i kiedy? O, tak, przypomniało mi się. Tak samo patrzył na mnie twój ojciec, nim zginął. Zdradzę ci moją tajemnicę. Ja zabiłem Mufasę. Morderca! Nie, Simba, proszę. Powiedz im prawdę. Prawda? Zależy od punktu widzenia. Dobrze. Dobrze. Zabiłem. Niech wszyscy słyszą. Ja zabiłem Mufasę.